Салам лийже тӱҥалтыште кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Судья-влак эртыше ийым иктешленыт. Тыге, 2013-мше ийыште районысо да оласе суд мировой судья-влак 103 000 утла гражданский да административный пашам ончен лектыныт. Тидыже 2015-мше ийысе дечын 14 процентлан шукырак. Мероприятийышке регион вуйлатыше, законодательный, судебный инстанций, палыме юрист-влак ушненыт. Александр Евстифеев тачысе илышыште судебный властьын сай кӱкшытыштӧ улмыжым палемден коден. Шке пашам кӱлеш семын шуктышо да правосудиеш шке надырым пыштыше Марий Элысе судья-влаклан кугыжаныш награда-влакым кучыктеныт. Тиде регион вуйлатышын таумутшо да «За безупречную службу» медаль-влакым. От эффективной работы судов напрямую зависит защищенность прав, интересов граждан, стабильность благополучия жителей республики, растет доверие населения к судебной системе, люди видят и ценят ваш труд, о чем красноречиво свидетельствует рост числа обращений в судебные инстанции. Всякие квазизаконные способы выяснения отношений ушли в историю, и это, конечно, результат работы толковой, грамотной, выстроенной работы судей. В общем, есть вопросы, на которых нужно обращать внимание, и это хорошо. Это значит, что у судебной системы есть перспективы, есть куда двигаться, есть задачи, решения которых стоят перед вами. Благодарю вас за хорошие результаты, Александра Сергеевича за обстоятельный доклад. Всем самые добрые пожелания, дальнейших успехов. Бауман лицейысе экономика классыште тунемше-влак экскурсийыш миеныт. Тудым Российысе Национальный банкын пашаеҥже-влак эртареныт. Палашлан, Кугыжаныш банкын регионысо пӧлкажым 1932 ийыште почыныт. Кужу жап тудо тӱрлӧ зданийыште вераҥын, мутлан, поян купеч Тимофей Чулковын пӧртыштыжат. Кызыт тушто Йошкар-Оласе историй тоштер верлана. Тудо жапыште банк зданийын кокымшо пачашыштыже лийын. Икымше пачашыште управляющий ден техслужащий иленыт. Нине тунемше-влак коклаште самырык журналист-влакат улыт, кудышт «Кипяток» лӱман школ газетым луктыт. Редакцийыште 40 наре еҥ шотлалтеш. Нуно шкештак статья-влакым возат, интервьюм налыт да газетым савыктат. Газет тылзыште ик гана лектеш. Кызытеш кок номер ямде. Кумшышко саде экскурсий нергенат статьям пуртат. Марий Эл гыч ныл самырык амалкалче Сочи олашке каяш ямдылалтеш. Тушто Российысе инноваций форум лиеш. Иван Зимин, Нина Махмутова, Анастасия Одинцова ден Ислам Мухаматов «Молодой предприниматель» конкурсын регионысо этапыштыже сеҥеныт. Тыгай номинацийлаште: производство, интернет-предпринимательство, сфера услуг да ужалымаш. Конкурс Йошкар-Олаште ӱмаште шыжым эртен. Ынде самырык еҥ-влак шке опытышт дене Россий кӱкшытыштӧ моло-влакымат палдарат. Тылеч посна бизнесым, кучемым виктарыше еҥ-влак дечын шкештат тунемаш тӱҥалыт. Козьмодемьянск олаште кажне ийын эртаралтше койдарчык да мыскара сынан «Бендериада» фестиваль «Россий мучко путешествоватлаш жап» сборникыш пурен. Тиде книгашке тӱрлӧ событий, фирма, нунын тур маршрутышт, тыгак сувенир сатум ямдылыше-влак нерген уверым пуртымо. Россий нерген шукырак пален налаш шонышо-влаклан 37 регионын турист проектше-влак пурталтыныт. Сандене тений лишыл жапыште эртаралтше оҥай фестивальым кызытак ойыраш лиеш.